Kōj Jibboñ raelep jota kab ikon bok. Ilo juon ainikien eṃṃan ilo ad itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im kotak kajjojo kōrā in rikaki rein me repojak in share nana an Anij ilo jọteen in rainin. Jar kōn tōl eo an Anij, eḷaptata jar bwe Anij en kōjerbal er, leḷọk ñan er peran im lale, jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ilo aō kile kōrā in rikaki Enina bwe en itok im tōl kōj ilo ad kotak. Kōrā in rikaki rein me repojak in share nana an Anij ilo jọteen in. Hallelujah. Kōmij wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj ḷapḷap Jemem ilañ im kaṃṃoolol eok im kabuñ ñan eok. Kōmij kōttāik kōm Irooj iṃaan mejaṃ āinwōt jet ro me ejjeḷọk kajoor ilo kōm. Ilo am itok iṃaan mejaṃ im aje wōj aolepen kōrā in rikaki rein ilo aolepen extension kein kajjojo Irooj, bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn maroñ in jipañ er, katakin er ta eo kwōj kōṇaan bwe ren deliver e Irooj ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn pastor in jinem Irooj, eo ej pojak ñan aṃ kōjerbale Irooj. Kwōnaaj leḷọk naan ko ekkar bwe en kwaḷọk ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe kwe in Irooj kwōn pād ilo e, kajju kakajoor e Irooj.